Masidlaleni umdlalo wemibuzo. Let's play a quiz. Yintoni le? A. Yiswekile. B. Yinyama. Okanye C. Yityuwa. Niqhube kakuhle. Impendulo ngu-C, yityuwa. Yintoni le? A, yinkukhu. B, yisiriyeli. Okanye C, sisidudu. Yeke niyifumene. Impendulo ngu-B, yisiriyeli. Yintoni yona le? A, yi-peanut butter. B, yi-jam. Okanye C, yiyogathi. Nantso impendulo niyifumene. Ngu-C, yiyogathi. Ibe yintoni yona le? A, yibhanana. B, yitumato. Okanye C, yisaladi. Yiyo leyo impendulo ngu-C, yisaladi. Ibe yintoni yona le? A, lubisi. B, yipepile. Okanye C, ngamanzi. Yeke, niyichanile kwakhona. Impendulo ngu-A, lubisi. Yintoni le? A, yikeyiki. B, sisonka. Okanye C, yiswekile. Yeke, yiyo leyo. Impendulo ngu-A, yikeyiki. Yintoni ke le? A, yirayisi. B, ziitapile. Okanye C, litswele. Yeke, niyifumene kwakhona. Impendulo ngu-A, yirayisi. Ibe yintoni yona le? A, liqebengwana. B, ngamaqhashu. Okanye C, sisonka. Yiyo leyo zihlobo zam. Impendulo ngu-C, sisonka. Yintoni yona le? A, sisidudu. B, yibhotolo. Okanye C, yipitsa. Yeke, niyifumene. Impendulo ngu-A, sisidudu. Ibe yintoni yona le? A, sisonka. B, yitumato. Okanye C, yisendwitshi. Yiyo leyo zihlobo zam. Impendulo ngu-C, yisendwitshi. Ibe yintoni ke le? A, yibhotolo. B, yi-peanut butter. Okanye C, yijem. Yeke, niyifumene kwakhona. Impendulo ngu-A, yibhotolo. Yintoni yona le? A, yibhotolo. B, liqanda. Okanye C, lubisi. Yeke, niyifumene zihlobo zam. Impendulo ngu-B, liqanda. Ibe yintoni ke yona le zihlobo zam? A, yipitsa. B, yipepile. Okanye C, yitshizi? Yiyo leyo zihlobo zam. Impendulo ngu-C, yitshizi. Niqhube kakuhle zihlobo zam. Well done! Join us on Patreon and become a member to enjoy exclusive flashcards, activity books, and so much more. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!